Аботаникатә баҳча аусзуҩцәа араҟа изызҳауа аҵиаақәа ахьҭақәа рааира заа иазыҟарҵоит, урҭ ҭарыҳәҳәоит, аха ари аҩыза асура аӡәгьы дазыԥшӡамызт. Аботаникатә институт аиҳабы Едуард Гәбаз иажәақәа рыла, ааха зауз аҵлақәа еиҭашьақәгыларгьы, уаанӡатәи рыԥшӡара рцәыӡуеит, избан акәзар, еизеиҟаран изызҳауаз, асахьанҭара ззымчҳакәа ихжәаз рымахәқәа рцымхәра азымҳар ауеит, арҭ крызхыҵуа ҵлақәоуп. Ааха зауз рыбжьара иҟоуп аевкалиптқәеи акаламқәеи. Акаламқәа ӷәӷәала ихынааит, аха аботаникцәа ражәақәа рыла, ааԥынразы урҭ рхала рыҽдыриашоит. Хҵлак икаҳаит, ашьапы инаркны икаҳаит урҭ, урҭгьы даараӡа наҟынтә, атәым ҳәынҭқарраҿынтә иаагақәаз ҵлақәоуп. Ну, егьырҭ екземплиарқәагьы ҳамоуп, аха, ну, дара ихгылаз егьыс даара аҭыԥ дырԥшӡан. Уажә еиҳарак ҳусуцәа зҿу амақәа ихжәаз егьыс рыцқьара ҳауп ҳазҿыз. Аботаникатә баҳча иамоу аԥхасҭа акыр еиҳахар ауан аинститут аусзуҩцәа ианаамҭаз аӡынра аҽазыҟаҵаразы аусурақәа мҩаԥырымгазҭгьы. Аҵлақәа ахьҭаҳәҳәаз анаҩсгьы, рызҳашьала маҷк иадамхаргьы ихынааз аҵиаақәа ириашан аҵаргәақәа рыҭан. Уи иабзоурахеит асыхьанҭа анрықәҳагьы аҵлақәа ахьхымжәаз. Едуард Гәбаз иазгәеиҭоит, зыбӷьык аԥсуа аҵлақәа ари аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьны ишырхырго. Избан акәзар, аӡын аамҭазы ицәҳәу урҭ рымахәқәа асумак ирықәгылаӡом. Даҽа усуп аԥса ҵлахкқәа рахь иаҵанакуа, еснагь ииаҵәоу аҵиаақәа, урҭ ашәыб рықәхоит, убри аҟынтә ацхыраара рҭахуп, рымахәқәа ршәшәатәуп. Аԥхасҭа аиуит аӡахәаԥақәа реиларҵәарала иҟаҵаз аҵаларҭа ԥшӡагьы. Уи еилыхны аиҭашьақәыргылара ауеит, убри аҟынтә иахьаам, иҳәоит Едуард Гәбаз. Абеседка уи урҭ имариоуп ашьақәыргылара, уа аҵиаа иақәиазгьы уи иагьамыхьӡеит, нас асы нықәҵлагьы абри еиҭеиҿкааны иҟаҳҵоит. Уи аԥырхага имоуӡеит аҳәаратәы ауп. Уи нас економика аганахьала аԥырхага ҟалеит, аха егьыс иара аҵиаа аԥырхага имоуӡеит. 350 шықәса зхыҵуа Кавказтәи аҭәаҵла акәзар, уажәтәи асурақәа раан аԥхасҭа маиуӡеит, избан акәзар, аихатәы шаха еиларҳәқәа рыла заа амахәқәа ҿарҳәахьан. Февраль 15 рзы асы анауз аботаникатә институт аусзуҩцәа рыдагьы абаҳчаҿы аус руан астудентцәа, аҿартә еиҿкаарақәа рхаҭарнакцәа, иара убасгьы ааигәа инхо, мамзаргьы аҵиаақәа бзиа збо, урҭ згәы рзыбылуа ауаа. Аботаникатә баҳча аусуҩцәа рхы иамеигӡакәа рыцқьара иаҿын. Насгьы университет аҿынтә аԥшьбатәи акурс итәоу астудентцәа хәҩык иаҳзааит. Дара рхала, гәаԥхарала, аҿар акомитет аиҳабы ицхыраарала, убарҭ даара ацхыраара ҳарҭеит. Насгьы еиҭасҳәар сҭахуп, иацҵар исҭаху, иара ақалақь аҿы инхо аҿар 25, 35 шықәса зхыҵуа рыбжьара иҟаз 10-ҩык рзынӡа урҭгьы рхатә гәаԥхарала иааины даара ацхыраара ду ҳарҭеит. Иазгәаҭатәуп асы ааха шанаҭаз аботаникатә институт ахыбра ахаҭагьы. Ахыб аҟны иамоу ақәа-ӡы еизгарҭа қәыххоит. Урҭ ҳаракны иамоуп, убри аҟынтә ахатәы мчқәа рыла рыԥсахра ауӡом, иааԥхьатәуп аспециалистцәа. Аботаникатә институт аҿы амш цәгьақәа рыхҟьаԥҟьақәа раԥырҟәҟәааразы аусурақәа ирыцҵоуп. Араҟа изызҳауа ашәаԥыџьаԥ ирхылаԥшуеит, игәарҭоит, икылаԥхаз амра иарӡыҭуа асы аҵлақәа рықәҵра ишаҿу. Аԥшӡара иҭалаҳау, адунеи акәакьқәа зегьы рҟынтә ишәны зегь цырала аҵиаахқәа ахьеизго аботаникатә баҳча Аԥсны аҭыԥ ԥшӡара хадақәа иреиуоуп. Есышықәса иара иаҭаауеит зықьҩыла ауаа. Ари аҭыԥ аԥсшьаҩцәа аҭаара иалагоит аԥхаррақәа шааҟалаз. Убри аҟынтә ирласны аинститут аусзуҩцәа ааԥынтәи аԥхынтәи акурорттә сезон аҽазыҟаҵара иалагоит. Елана Лашәриа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.